Good morning. Massakkut hotelimiit anilerpugut. 10.40. Isikkanngortut taanna arfineq-pingasut. Taqqami 21 kiuppoq. Tamatumuuna Strøget toqqaanerparput. Imataangama qangali aniniarsareerpunga. Ai. Silagiit. Kiat. Ullumikkut pisiassavut kingulliit aqagu kiassioriarnissatsinnik isumaginiarpagut. Naluutissaani arlaannik una aamma matsertunik qalipaateqatigiinnik asiarserusukkaluartumik. Qivi. Kongens Nytorv niuatta. Strøget naanerani ingerlaarujoorput. Hihi. Alakkaagaluaratta natisanik iluatsitsinngitsoorpugut siullermik. Kiat takusarput soqutigalugu 3600. Taamatut orpersinnaanata 1000-ileriinnaalluni pisiniarfiunngitsoq. Ii, iluatsitsivunga. Taanna. Tipinissaat Most Wanted. Maangaana Masai alakkaraluarput. Naamik. Tulluartoqarpallaannginnami Masai ajorput. Sialuit. Closer. Hey. Naasuutaa qilap. Simmatinik ujaasivoq. Nassaarniaraluarpoq tamarmik angivallaarami. Takkumi nassaarpoq. Kisianni illutoqarpallaarpasinilu. Aammaluunniit sorparparpar. Ajuk, hanni naammanisa. Bikinini misileraagaluarsinnarluta Sephoramut, Magasin du Nordimiittumut. Appakaakkatta. Ii. 2 tiimi H&M-imi iluatsitsilaarluta niumut. Nerinialaaraanniliuna. Nalunaaqutaq sukkaq. Kisianni nuannisarpugut. Nuit. Sephoramut ingerlarujoorpugut neriffissarsiulaavuta. Perliliutileqqavugut. Ja, takuat. Ui. Ulloqeqqasiusalluta, ulloqeqqasiusalluta steak tuleqaanga, steak. Salat steak. Tiliu. Manna aatsaat neriffigilerpoq. Taskitaanilu. Fantasiutinuut. Nerisassagut takkukkami. Nerisassagut. Nerisilerpaanga. Yes. Hey. Uunga nuannarisaa atoraat tusarnaarilaartugut. Uunga nuannarisaa. Kissaataa. Kissaataa pikkamikku. Sephoramulli. Nalinginnaasoorusunneq part 2. Normalimut. Iluatsitsinngitsooratik siuliani. Tamatumuuna. Ai. Uani pisiassaraluara. Taanna nutillanngitsoq. Test, test. Monsteroq. Imaattuuvoq. Ultra Fantasy Ruby Red. Mamakujuq. Hej. Ja. En, to, tre. Og der kommer fire. Uumamaaraq. Oqinnera. Nipilersortalerluta. Piareerunga. Uanga kujartutaarujoortunga. Lakridsinngornermut. Tipaattuataarpoq. Sephora. Kori imaqarlualaalerpoq. Uanga. Tarfiliareerlunga aamma. Taqqisoqa. Tarrami pilluni. Kiannermut. Nå, inuppassuit sakornannut. Pisiarsuarnillu. Ei. Uanga strøg imaarneq ajuleripput. Imaarussinnaanngilaq. Torusuilerpunga aana. Nalittuinnaq nallunnga atorpaa uuma. Uterutta hotelissarput aappinngaanniit tikiffigisassarput. Patereeruppugut pisiniarfilerinermut. Neriffissarsiukkulaarpugut amerlannginnatsinni. Taamaqa nassaarneq ajulerluta ilungersulinnikuunermut. Kisianni ferie suli ajunngilaq. Nerisassagut immaqa 40 minutsit taqqareerluta akuuteqaat. Viiniusillarluta viinisarniarata. Ii. Makku fandme. 2 timer qaangiummat. Suli neriusaarpoq. Uanga. Soorlu sikutuinnarluni. Seqinneq tarrikkamigillu. Nereersaam. Rådhuspladsimut siaarialaariarluta aamma hotelimut angerluta. Uanga GPS-erajorpoq, aana GPS. Arlaannik anigutta. Sumut maanga allassut sumut. Sumiippugut. Ataanguara anigatta killormut allaleraluarpoq. Uani. Nå, aamma Majunga ilinniarujoorlugu. Naa. Ilinniarujunngilanga kiffigissuussuk. Siaariarluta inissikkaluaratta nutserpugut. Una hyggeligorpasinnerummat. Ikuma inginnialeraluallaratta. Aaliataannguaq qungujoqqinnikuullunga. Isumannguarput ilorraallaqqinnikooq. Nuannaaqqilerluta inuuneq qaammaqqilluni, seqinnuileqaaq. Seqinnuileqilluni. Uunaasununa tastestertugut. Hannip otte-tippaa, uanga 9,1 mamarpoq. Tastesternitinni tusarnaartitsisorput. Uanniit tukannerulaaq. Saasau pingasunut makittussaagatta. Aasaatortussaagatta. Angerlangajalerpummi seqqulaaluaq qaangilaarpaa. Taamaammat eqqissisinnaagaat tusarnaarpalaarparput naaqqinnit. Eqqissiumalluta. Nuann. Kialaannguarlu. Sioriorta. Ittorput. Qangali tassaneerujuuvoq. Oqalugiarfigivaat makkua. Una oqariartoraluarpoq. Aap. Uunga utaqqisinnaannginneqqusaaterujoortugut. Attaahanni ilivaa Kylie. My God. Aqagu kuerarsinnarluta uatsinnut kiassioriarluta allassivugut ullaassaaq. Makkorsuit puiaangatta utaqqisut nerukkarniarneqarsoralutik. Ilarput. Imaappoq. Tassaallu taanna ajortilertugut. Taamaluaratta taassuma atsanialeratta. Taanna fantarujoorluta. Tuluarsuaq qarpartikkaa. Tuluit kukkukuunngoriasaat. Nå, ila innariartorniarta. Orini allanngortitsiartornialuniaraluaratta. Ullumi exchange taamaattoq orini allanngortitsisarfik oruutaarusimagami. Aqagu aallarnissatsinnut isumannaareerniaraluaratsigit. Kina taama millionæriutigisimanerpa nungutsisimagaat. Angerlaliu. Aamma tunnera ajortissimasut pisuusaarluta. Takkua ingerlapput. Eqiasuttorsu. Angerlarluta puutillaratta. Qasuaat. Quleqaangilaarpaa. Ullormut 20.000-iningaasat allorpugut. Innaleqaagut. Piareersarsinnarluta, poortuisinnarluta. Sinilluarisi. Takuliuk.